إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Tou louanz, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki donn nou lokazion, ankor enn fwa. Allah finn donn mwa, finn donn nou tou lokazion ki la, finn donn nou lavi ankor enn zour lor dunia, pou ki nou kapav rektifie, afin ki sa benefisie nou lor dunia ziska laxirat, inshallah. Frer ek ser an Islam, zordi nou ena enn ti refleksion a fer lor enn soura ou bann ayat ki petet nou konn par ker, petet nou abitie lir li, petet nou kontan tann li. Nou ena enn refleksion lor enn soura ki trouve dan Koran, Souratul Hashr. Dan dernie paz Souratul Hashr, e se enn bout ki boukou dimoun kontan ekout sa. Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans par dir, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Kone zordi zour, linn vinn enn kiksoz ki normal. Letan ou get lavi zordi zour kouma ser, lavi zordi zour ki zame dan faver de bann ti dimoun. Nou gagn traka, nou gagn traka nou fitir, nou gagn traka fitir de nou zanfan, de nou madam, si enn zour mo kit dunia, kouma bann la pou fer, kouma mo zanfan pou fer, kouma li pou grandi so lafami, kouma li pou ena so bann zanfan li, kot li pou reste, ki li pou travay, et cetera. Nou gagn boukou traka. Nou gagn boukou traka de nou bann fitir. Nou gagn boukou traka ki mo bizin fer pou kapav asir enn lavenir ki stab. Me selman dan tou sa la, petet nou pa dir nou bliye li, petet nou pa ase pans li, ou petet ena parmi nou ki petet kapav vreman finn bliye. E se la ki nou anvi rapel ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, o bann ki ena iman, اتقوا الله, per Allah. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Allah dir, ولتنظر نفس ما قدمت لغد. E ki zot gete, e ki enn personn li gete, ما قدمت لغد, ki linn prepare pou demin. Kan Rabbul Alamin pe koz preparasion pou demin, li pa pe koz preparasion pou demin, lane 2026. Non. Al-ghad isi, le mo ghadan isi, demin, li pe fer referans a lavi de Leternel ki nou pou antreprann apartir de nou lamor ziska dan axirat. Ki mo'nn prepare pou al prezant devan Allah? Ki mo'nn prepare ki pou kapav donn mwa enn trankilite dan mo kabar? Ki mo'nn prepare ki pou kapav sap mwa depi bann kiksoz, depi bann difikilte, depi bann pinision dan kabar la avan, e ki mo'nn prepare pou al devan Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyamah? Ki mo'nn prepare? ولتنظر, e gete, Allah donn mwa lord, donn nou lord, e gete sa regar ki Allah pe dir mwa la, se pa enn regar zis, kouma dir, enn glance, zis enn koud'ey gete lao, lao, non. Se enn regar aprofondi. Gete, analize, analize profondeman. Get sak moman de mo lavi, sak moman de mo lazourne, ki mo pe fer de konkre pou mo amenn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Ena enn sahabi, bann frer, bann ser an Islam, enn sahabi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki ti apel Abu Talha radiyallahu anhu, enn fwa li rantre, li rant ver so madam, li poz so latet lor so madam e li koumans plore. Imazinn ou, enn madam, ou lakaz, ou misie rantre, kouma li rantre, li koumans plore. Ki pe arive? Li dir li, "Ma yubkika ya Aba Talha?" O Abu Talha, ki pe fer twa plore koumsa? Li dir, get sa sahabi la, so traka. Li dir, "Abki, mo pe plore, li anna Allah qal, parski Allah finn dir, wa in minkum illa wariduha." Napena personn parmi zot ki pou saple aksepte ki li pou bizin travers sa. Travers ki zafer? Pon Sirat yawm al-qiyamah. Li pe plore, li dir, "O Umm Sulaim, wallahu a'lam, mo napa kone, Allah tousel kone si mo pou resi traverse par lot kote ouswa non." Abu Talha, radiyallahu anhu. Kot mwa mo ete mwa? Se bann konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam ki li, linn viv, linn trouv, linn akonpagn Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Se bann ki ena iman an beton, se bann ki gramatin tanto, alhamdulillah, finn evre pou res dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, pou res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, li pe gagn sa traka la, bann frer, bann ser an Islam, kot mo traka mwa? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghad," e gete ki zot finn prepare pou demin. Allah subhanahu wa ta'ala, kan li dir nou gete ki nou prepare pou demin, napa bliye ki Rabbul Alamin, kan li pe dir mwa ena enn preparasion ki mo sipoze pou fer, li napa pou donn mwa enn preparasion san ki li donn mwa bann materio neseser. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, plizier fwa li demontre. Premie kiksoz ki Allah dir dan Koran, li dir, "Alam naj'al lahu aynayn?" Eski nou pa finn donn li de lizie? "Wa lisanan wa shafatayn?" Nou pa donn li enn lalang, de lalev. Nou pa donn li zorey, nou pa donn li lame, nou pa donn li lespri. Eski Allah subhanahu wa ta'ala pa finn donn nou letan? Eski Allah subhanahu wa ta'ala pa finn desann Koran? Eski Allah subhanahu wa ta'ala li pa finn avoy enn gidans an la personn di Profet sallallahu alayhi wa sallam pou montre mwa seki li finn desann? Linn avoye. Allah inn donn mwa tou kiksoz neseser e linn donn mwa kapasite pou lir, pou medite, pou konpran, pou aplike, pou mo kapav travay pou mo demin. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala rapel mwa, gete ki to'nn prepare pou demin. Gete ki to'nn amene konkre pou demin. Parski ena enn danze ki yawmul qiyama, ki Allah protez mwa, protez nou tou kont sa. Pou ena enn group dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala anrezistre sa dialog la dan Koran, li dir, "Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qil ma kunna fi ashabis sa'ir." E kan bann la pou dir yawmul qiyama, zot pou dir, "Qalu law kunna nasma'," si selman nou ti ekoute, "aw na'qil," ou nou ti reflesi, "ma kunna fi ashabis sa'ir." Nou pa ti pou parmi bann abitan de lanfer. Si zis mo ti ekoute, si zis mo ti konpran, kan mo'nn tann kozri la lor YouTube, kan mo'nn tann li dan masjid, mo lakaz, pa zis formalite, mo'nn asize dan masjid, pa zis formalite, mo'nn get enn live lor Facebook. Non, me sa mo asize, mo fer enn retrospektif de momem, mo gete eski vreman mo lavi an konformite a seki mo'nn tande, seki Allah pe rapel mwa ou pa. Sa bann abitan la, yawmul qiyama, zot pou regrete yawmul qiyama pou refleksion ki zot pa finn fer, pou kiksoz ki zot pa'nn prepare. Bann la dir dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala amenn enn lot record, li record seki bann la dir, "Rabbana akhrijna." Zot pou dir, "Rabbana, o mo Rab, o nou Rab, akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal." O nou Rab, akhrijna, tir nou depi la. Tir nou depi kot sa? Depi dife lanfer. أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. O Allah, tir nou depi la, nou pou travay, nou pou fer bann bon aksion, seki nou pa ti pe fer. Sa Koran ki Allah finn donn mwa la, ki mo met li lor letazer enn fwa par lane, Ramadan pou vini la, mo met li dan lakaz la, mo pou avans li, mo pou sakouy enn tigit, mo pou repous li. Sa Koran ki Allah inn donn mwa dan mo lame, dan mo lakaz, ki mo sipoze toulezour, omwin enn ayat, pa zis lir kom formalite, non, me osi get so tradiksion, fer enn refleksion lor la, esey korize kot bizin korize, get enn hadith. Ki mo pa fer. Yawm al-Qiyama, mo pou demann Allah pou tir mwa, mo pou travay, mo pou refer bann bon aksion ki mo pa'nn fer, tro tar. Yawm al-Qiyama, nou pou dir Allah, قال رب ارجعون, o Allah, retourn nou, لعلي أعمل صالحا, afin ki mo kapav travay, fer enn bon aksion, afin ki mo kapav fer bon. Bann frer, bann ser an Islam, Yawm al-Qiyama, seki nou pa realize, e samem ki nou anvi fer enn ti refleksion zordi, al lakaz, al poz nou mem kestion, an se moman, poz nou mem lakestion, al lakaz, al poz madam, al poz zanfan, mem kestion. Yawm al-Qiyama, ekout sa ayat Koran la, enn ayat Koran fer per. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Sourah A'raf, ونادى أصحاب الجنة, e bann abitan de Jannah, zot pou apel, zot pou kriye أصحاب النار, bann abitan de lanfer, zot pou dir zot, أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. Zot pou dir, o bann abitan lanfer, nou finn trouv seki Allah finn promet nou. O bann abitan lanfer, nou la dan Jannah, nou finn trouv seki Allah finn promet nou. فهل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا؟ Zot pou dir bann abitan lanfer, eski zot, zot finn trouv seki Allah finn promet zot? قالوا نعم. Zot pou dir, wi, nou trouve. فأذن مؤذن. Enn la pou anonse, لعنة الله على الكافرين. Ki lanat Allah, ki malediksion Allah lor bann kafir. Nou pe atann sa moman la? Eski nou pe atann kan ariv le moman de nou lamor ki nou pou al poz sa kestion la? Le moman ki mo al lor lili, ki mo malad, ki mo pou al poz sa kestion la? Le moman ki mo dan vie, dan mo laz avanse, ki mo pou al poz sa kestion la? Allah subhanahu wa ta'ala, bann frer, bann ser an Islam, li pe donn nou letan pou prepare pou demin, pa pou prepare zis pou Black Friday. Ou trouv dimoun pe blok sime, pe degaze, pe al dan magazin, parski li pe prepare, li dir, mo pe gagn ta kiksoz met dan mo lakaz. Me selman pou so demin, li pa pe prepare. Omar bin Khattab radiyallahu anhu, sahabi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, deziem kalif de Lislam, selwi ki Rasul sallallahu alayhi wa sallam finn dir si ti pou ena enn lot mesaze apre mwa ki ti pou vini, sete ti pou Omar radiyallahu anhu. Imazinn zot kisannla Omar radiyallahu anhu. Omar radiyallahu anhu, li finn pran boukou letan pou repran limem, pou repran so lafors, apre ki enn ayat Koran finn afekte li. Ki ayat sa? يوم يقوم الناس لرب العالمين. Le zour ki bann dimoun pou debout devan zot Rab. Omar bin Khattab radiyallahu anhu, selwi ki gagn bon nouvel Jannah, li pe gagn traka, sa afekte li, finn pran li boukou letan pou li refer. Kot mo ete mwa? Kot mo ete, bann frer, bann ser? Nou bliye osi bann lexanp de bann sahabiyat, de bann madam dan lepok du Profet sallallahu alayhi wa sallam. Kot zordi mwa, enn pese inn vinn vreman banal pou mwa. Sa pa fer okenn lefe lor mwa, li pa donn mwa okenn remor konsians, li pa fatig mwa ditou. Me nou pran lexanp de sa madam dan lepok le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li vinn avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "Ya Rasulallah, o Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, mo finn komet zina, aplik lalwa lor mwa." Li pe rod lalwa aplike lor li, lalwa lapidasion. Li vini, li pe dir, "Ya Rasulallah, aplik lalwa lor mwa." Rasul sallallahu alayhi wa sallam, nou tou kone ki pou lalwa aplike, bizin bann temwin, et cetera. Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Ale." Li persiste pou kontign demann le Profet sallallahu alayhi wa sallam, rant dan bann detay, pou kontign demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou aplik lalwa lor li, ziska Leprofet sallallahu alayhi wa sallam demann li eski li pregnant, eski li ansint, li dir li wi, li dir li ale, ale, al akous to zanfan. Li retourne apre sa. Enn an apre, li retourne, li dir, "Ya Rasulallah, mo finn akous mo zanfan." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, ale, al alet li, al grandi li ziska ki li vinn indepandan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam avoy li, li reale. Pandan 2 an, li alet sa zanfan la, e li retourn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, avek sa zanfan la. Dan so lame sa zanfan la, ena enn ti bout dipin, pou montre ki, ya Rasulallah, li'nn koumans konn manz par li. Li pa depann lor mwa aster. Aplik lalwa lor mwa. Sa madam la, 3 an enn pese manz li. Li ti bien kapav ale, pa retourn ditou. Li pe gagn traka, ki mo pou al montre mo Rab e ki mo kone mo'nn mal fer. Mwa, mo bann pese ki mo fer toulezour, li pa fatig mwa. Li pa fatig nou. Pli pir ankor, mo afis li okler. Mo afis li an piblik. TikTok, ou get TikTok, zordi Mousalman inn perdi so dignite, inn perdi so valer. Li afis so pese, kouma dir, rien n'était. E kan ou gagn pou rapel li, li pou dir ou, vey ou zafer. Vey ou zafer. Eski nou napa per lezour ki nou pou al prezante devan Allah subhanahu wa ta'ala? Bann sahaba radiyallahu anhum ti gagn traka ki zot pou al prezante devan Allah. Nou rapel dan batay de Badr. Avan batay Badr, ti ena enn sahabi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki ti apel Abdullah ibn Jahsh, radiyallahu anhu. Avan batay, ekout sa bien bann frer, bann ser an Islam, avan batay, li fer enn dua avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pe al lager la, hein? Pe al lager pou al donn lavi pou Lislam. Ena pou ale, ena pou retourne, ena pa pou retourne. Li demann Allah subhanahu wa ta'ala enn dua, li dir, "Allahumma rzuqni rajulan shadidan hirduhu." O Allah, donn mwa dan sa batay la enn dimoun, enn adverser ki for. Mwa, poltron ki mo ete, mo napa ti pou demann sa, mo ti pou demann, "O Allah, donn mwa tou bann adverser fasil." Li dir, "O Allah, donn mwa enn adverser ki for." Li kontign dir, e li dekrir sa dua la, li koz avek Allah, li dekrir sa dua la, li dir, "Yaqtuluni fa aqtuluhu." Li pou lager ar mwa, mo pou lager avek li. "Fa yaqtulani." Li pou touy mwa, ya Rab. Li pe demann Allah, "Ya Rab, fer li touy mwa." Pa aret la, li dir, "Ya Rab." Li kontign dir, "Thumma yaqta'u anfi wa udhuni." Answit, ya Rab, li pou koup mo nene, li pou koup mo zorey. Get sa dua la. O Allah, donn mwa enn adverser ki for. O Allah, li pou lager ar mwa, mo pou lager avek li. Fa yaqtuluni, o Allah, li pou touy mwa. Answit, ya Rab, li pou koup mo nene, li pou koup mo zorey. Li kontign dir, "Fa taqulu ya Abdallah." To pou dir mwa yawmul qiyama, "Ya Abdallah, o serviter Allah, fima fa'alt, pou kisannla to finn fer sa?" Mo pou dir twa, ya Rab, fa'altu hadha, fa aqulu fika wa fi rasulik. Mo finn fer sa pou twa e pou to Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Fa taqul sadaqt. To pou dir mwa to'nn koz vre. Li pe gagn traka, ki li pou met devan Allah, avan batay la, li dir, "Ya Rab, donn mwa sa, enn lamor kom enn shahid. Fer li koup mo nene, koup mo zorey, mo pou amenn li avek twa. To pou demann mwa, pou kisannla to'nn fer sa? E mo pou dir twa, pou twa, ya Rab, e pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, to pou dir mwa to'nn koz vre, e to pou donn mwa rekonpans la." Ki mo'nn demann Allah, mwa? Ki mo'nn demann Allah, bann frer, bann ser an Islam? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, raporte par Aisha radiyallahu anha. Nou pa pe koz bann sahaba, nou pe koz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. So madam raporte dir, li ti pe tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, diran dua ki ti pe fer dan salat, li dir, "Allahumma hasibni hisaban yasira." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pa mwa, pa ou, Pa bann sahaba, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sef de bann anbiya, selwi ki Allah pli kontan, meyer kreatir ki finn marse lor sa later la, selwi ki pou fer shafaat yawm al-qiyama, selwi ki pou gagn pli ot janna. Li pe dir, "O Allah, hasibni hisaban yasira." Kan to pran mwa kont yawm al-qiyama, et fasil avek mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ekout mwa. Ki mo pe demann Allah? Eski mo kone sa dua la? Eski mo deza demann Allah dua, "Ya Rab, mo ena plin pese, ya Rab. Yawm al-qiyama, kan to pou ouver mo dosie, ya Rab, pa fer difisil pou mwa, ya Rab. Pardonn mwa." Eski mo deza pans sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li pe pans sa. Bilal radiyallahu anhu, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam vizit janna, li tann bann pa dan janna. Kan li fer demande, "Be kisannla sa?" Sete bann pa de Bilal radiyallahu anhu. E kan li al demann Bilal, kan li al demann Bilal, "Ki kiksoz ki to fer koumsa?" Ki li dir? "Mo pa fer nanye exsepte de rakat apre woudou." Li pe prepar pou so axirat li. Ki mo pe fer mwa? Ki mo pe fer mwa? Bann frer, bann ser an Islam, kan ou bliye ou axirat, kan ou bliye poz ou kestion, kan ou bliye assess oumem pou gete ki ou'nn prepare pou axirat, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran, e sa se enn pinision sa. "Wala takunu kalladhina nasullah." Na pa vinn kouma bann ki finn bliye Allah. Na pa vinn kouma bann ki finn negliz zot salat, zot Quran. Zot inn bliye Allah. Inn finn kit laport masjid zis dan period Ramadan, mousalman sezonie. Non, na pa vinn koumsa. "Wala takunu kalladhina nasullah." Na pa vinn kouma bann ki finn bliye Allah. "Fa ansahum anfusahum." Allah fer zot bliye zot mem. Sa kiksoz ki apel mo bliye pou lev lame, ya Rab, mo finn fer tel pese, ya Rab. Pou mo lev lame, ya Rab, yawmul qiyama, fer fasil lor mwa. Ya Rab, le moman de mo lamor, fer mwa dir la ilaha illallah. Sa kiksoz ki apel mo bliye sa bann dua la. Sa kiksoz ki apel mo bliye pou fer bon aksion, pou prepar pou mo demin la, se enn pinision ki Allah infliz mwa, fer mo bliye mwa. Bliye. Lerla mo trouv enn dimoun dir, "Ou kone, pourvi leker prop. Mem mo pa fer sink fwa namaz, pourvi mo leker prop." To leker sal. Si to leker ti prop, to ti pou atas twa avek Allah. Si to leker ti prop, to ti pou atas twa avek masjid. Si to leker ti prop, to ti pou atas twa avek Quran. Si to leker ti prop, to ti pou reflesi lor Quran omwin toulezour enn ayat. Sa si to leker ti prop. Fode to leker inn sele pou al fer twa bliye twamem. Pou twa pe mazinn Allah. Pou bann frer, bann ser an Islam, "Fa ansahum anfusahum." Allah fer zot bliye zot mem. Dan sa paz la, al lakaz, al lir li, real lir li kan ou al lakaz. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah." Bann abitan de Jannah e bann abitan de lanfer, zot pa parey. Zot pa egal. Bann abitan de Jannah, se bann ki toultan finn evre, finn fer sakrifis, finn sakrifie zot dezir, zot plezir, zot letan pou res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Bann abitan lanfer napa finn kalkil zame pou sakrifie omwin enn zour de so lavi pou retourn ver so Rab. Zot pa parey. Ashabul jannati humul faizun. Bann abitan de Jannah, se bann ki pou fer sikse. Ki mo le? Ki ou le dan ou lavi? Allah pe donn nou toulezour. Allah pe donn nou, alhamdulillah, letan pou reflesi, pa atann tro tar. Pa atann tro tar. Kot lamor prezant devan ou, e nou pankor amenn nanye de konkre devan Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kontign dan deziem khoutba. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Pou enn leker ki finn andirsi avek pinision Allah subhanahu wa ta'ala, se enn kiksoz ki nou kapav reamenn li, ramolir li sa. Dan sa mem soura, Allah subhanahu wa ta'ala donn enn konparezon. Li dir, "لو أنزلنا هذا القرآن على جبل." Allah dir, si nou ti avoy sa Koran la, nou ti desann sa Koran ala jabal, lor enn montagn. Nou antoure avek montagn. Si ou get enn montagn, labriz, siklonn, nanye pa bouz li. Nanye pa bouz li. Allah dir, pou sa montagn ki dir la, fer koumadir sa montagn la, se ou leker sa. Linn dir, nanye pa pe bouz ou. Okenn kozri pa pe bouz ou. Okenn dimoun so konsey pa pe bouz ou. Sel kiksoz ki pou bouz sa, law anzalna hadha al-Qur'an. Allah dir, si nou ti desann sa Koran la lor sa montagn la, la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'a. Montagn la ti pou vinn inb, li ti pou ramoli, mutasaddi'an, li ti pou eklate, li ti pou exploze, min khashyatillah, par frayer Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn enn konparezon pou dir ki bann montagn, wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma. Allah pe refer bann montagn e dir, kan sa bann montagn la, li kraze, li kase, yakhruju minhu al-ma. Ki sorti ladan? Delo sorti. Kan Koran fer lefe lor mwa, so sintom ki Koran pe fer lefe lor ou, parol Allah pe fer lefe lor ou, se delo sorti depi nou lizie, larm koule. Solision a sa leker ki finn andirsi la, trap sa Koran la. Trap sa Koran la, se komansman pou kas tou bann sele lor sa leker la. Kan nou dir trap Koran, pa zis trap li, lir enn ti para, de ti para par zour, non. Trap li. Koumans par bann ti soura. Koumans par Souratul Fatiha. Koumans par bann soura ki mo kone. Lir li. Konpran li. Medit lor la, si ena kiksoz ki mo napa, ki mo trouv mo napa ladan. Demann Allah subhanahu wa ta'ala sinserman, Ya Rab, ouver mo leker. Allah subhanahu wa ta'ala, pou selwi ki sinser, ki pe rod lagidans, ki pe rod anlev sa sele lor so leker la, Allah subhanahu wa ta'ala, insha-Allah, insha-Allah, li pou anlev sa sele la, e li pou ramoli nou leker, e pou trouv larm koule, insha-Allah. Bann frer, bann ser an Islam, pa pou nanye Allah subhanahu wa ta'ala, 17 fwa par zour minimem, li vinn avek Souratul Fatiha. Pa pou nanye. Se zis pou ki ou pran tou bann problem, ou pran tou bann concern, ou pran tou bann kiksoz ki pe fer ou ditor, ou vinn dan sa salat la, ou dir, Ya Rab, alhamdulillah, mo remersie twa pou seki to'nn donn mwa. Mem difisil, mem fasil, Ya Rab, alhamdulillah. Dan sa soura la, kan nou lir li, ena louanz a Allah. Ena remersiman pou seki Allah inn donn mwa. Ena dir Allah, Ya Rab, se avek twa ki mo pe demande. Ena demann Allah gidans, ki li swa lor nou iman, ki li swa dan nou bann zafer mondenn. Alor, pran lapenn. Pran lapenn retourn ver sa Koran la. Pran lapenn toulezour. Ramadan pe koste, pa atann Ramadan pou kapav koumanse. Non. Koumans travay la apartir aster la. Koumans travay la apartir aster la. Pran ou Koran toulezour. Enn ayat ou lamwatie ayat. Get so tradiksion, get enn ti tafsir, li pa pran plis ki 10 minit, apre ou al dormi. Me toulezour, fer enn ti travay, fer enn ti homework ki, insha-Allah, sa leker la, nou tou nou leker li ouver, e Allah subhanahu wa ta'ala, li napa fer nou vinn parmi bann dimoun ki finn bliye zot mem, kot nou bliye Allah, nou bliye nou fitir, nou bliye nou kabar, nou bliye nou yawmul qiyamah, nou napa bliye tousa. Demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah, li napa fer nou vinn parmi bann ki finn tourn ledo avek Koran. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa fer nou vinn bann mizilman sezonie. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou vinn parmi bann mizilman ki gagn traka, ki li pou prezante devan Allah demin. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn kouma bann sahaba radiyallahu anhum, ki demann Allah dua pou ki zot kapav amenn bann kiksoz pou prezant kot Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn bann dimoun ki nou bann pese fatig nou, ki nou bann pese agas nou, ki nou bann pese rann nou bann dimoun ki pa gagn somey, tan ki nou pa lev lame e demann Allah pardon pou sa. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li napa fer personn dan sa lasistans la sorti, exsepte ki li finn pardonn nou bann pese, inshallah. Li napa fer personn sorti dan sa lasistans la, exsepte ki li finn anlev nou bann sele. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li napa fer personn parmi nou dan sa lasistans la sorti, exsepte ki, inshallah, nou pe pran rezolision pou reatase avek nou Koran. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب